hatu tubuh ni si Palua. Baga-baga hatu tubuh ni si Palua na tinonahon ni debata marsudut-sudut marhite panurirang na nunga dipasaut debata. Nunga tubuh si Palua di Bethlehem di bara ni pinahan. Ido barita na pinasahat ni surusuruan tuaka parmahan na mandok. Unang mabiar hamu ay barita halalas ni rohagodang dohubuan tuhamuna parsaulian ni sandok bangsoy tabegema liturgi na paopaton. Lukas 2 ayat 8 dohot sia. Jadi adong ma marborongin di ladang na di sini akka paramahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan manasida dalam arsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma nasida. Lukas 2 ayat 10 rodi 10 sada. Alai didok suruh-suruani matu nasida. Unang mabiar hamu ay berita halalas ni roha godang do hubuan tuhamu parsaulian ni sadok bangsoy ay nunga tubu di hamu sabor nginon di hutan ni si Daud si Paluay ima Kristus Tuhan. Lukas 2 ayat 12 saat 14. On ma partinandaan di hamu poso-poso do dapoton muna nabi Norhas pea di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suruh-suruani torop akka parangan parbanua gijang dipuji nasida do debata mandok. Asa ngapon ma de debata na de gijang dame ma ditanoon di akka jolma halomuani. Lukas 2 ayat 15 1 10 sonon madidok disi jala dina lahoi akka suruh-suruani sian nasida do pak gijang marsipat dohan ma akka parmahani beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani tu hita jadi hatop mana sida laho tu si gabeju pangsa si Maria do si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani asadung di ida di baritahon nasida maboa-boa naung dihatahot tu nasida taringot tu dak danaki